To, co ja wczoraj zobaczyłem w telewizji, to normalnie serce się kraje. I nie wierzyłem, że takie coś jest możliwe. Dlatego dzisiaj poszukałem w internecie i udało mi się skopać zdjęcie. Wstawię jako miniaturkę do tego filmu. Nad Libanem przelatują żurawie, pelikany, bociany. A w Libanie robią sobie z tego jako cel taki do strzelania i masowo mordują bociany, pelikany, żurawie i inne ptaki. To i tam później się chwalą zdjęciami tymi swoimi trofeami zdobytymi. Ktoś będzie chciał, to znajdzie w internecie, jak jest napisane o tym. Nawet 10-letnie dzieci strzelają do ptaków. Ja nie wiem, co dalej. Może Kamil, ten od bociana, czyli Kamil Bocian, może coś już takiego nagrywał, nie wiem. Ale taka, że to tutaj u nas tacy jak właśnie Kamil i inni opiekują się ptakami i ptaki, które nie mogą wylecieć z Polski, z innymi, no to są pielęgnowane, a tam, tak wczoraj widziałem, taki leci, jakby to powiedzieć, taki dywan tych ptaków, cała tam watacha. To sobie właśnie z tego cela robią. Zobaczyłem to mówiłam jeszcze raz. Serce się kraje na sam widok. Miłej, udanej niedzieli wam życzę. Cześć.